Talofa lava o tatou tala fou o lenei afiafi. Tala Tomua. Ua faalauiloa aloaia e le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota le tapunia le tumau o le lola palota mo le itumalo palota o Safata 2 e sauni ai mo le faiga palota laitiiti o le a faia i le aso Faraile 19 Iuni 2026. I se faasilasilaga na sainia e le Sui Komesina o Faiga Palota, le Afioga ia Ah Man, ua faailoa ai, e tusa ai ma aiaiga o le Tulafono o Faiga Palota 2019, o le a tapunia le tumau o le lola palota mo lea itumalo ina ia mautinoa le saunia lelei o faamaumauga o e agavaa e palota i le faiga palota laitiiti. Ua faamanatu foi e le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, o so o se talosaga mo le resitalaina o tagata palota i totonu o itumalo o Safata 2, e tatau ona faaoo atu i le Ofisa a o le ita o le 4 i le afiafi o le Aso Tofi, 18 Iuni 2026. O le faasilasilaga tuuina atu mai le Ofisa Autu i Mulinuu i le aso Lulu 3 Iuni 2026. Ua uunaia le Komisi o Faiga Palota tagata uma o lo o agavaa e palota i le itumalo Safata 2 ina ia siaki ma faamaonia o latou faamaumauga a o le i oo i le aso e tapunia ai le lola palota ina ia mafai ona auai i le faiga palota laitiiti o loma nei. Nisi o tala. Ua toe laga e nisi o itumalo o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano i Samoa le mataupu i tupe e silia ma le afa miliona tala o lo o masalomia na faaaogasese e le sa avea ma teutupe lagolago o aulotu EFKS i Niu Sila, Fata Wellington e Malifa. I le fono tele a le Ekalesia, na fesiligia ai le itumalo Vaimauga pe ua i ai se tulaga ua oo i ai taumafaiga a le Ekalesia e toe maua mai ai nei tupe. Na faailoa le Failautusi Aoao muamua o le Fono Tele, le Susuga Vavatau Taufao, ua le toe mafai ona toe fesootai le Ekalesia ma Fata Malifa. Pau lava le auala sa maua ai se fesootaiga o lona uso, le Susuga Taiipo Malifa, lea sa amata ona faia ni totogi e fesoasoani i le toe faafoiina o tupe sa masalomia na aveesea. Peitai talu mai le maliu o Taiipo i le tausaga talu ai, ua motusia ai foi ma lea fesootaiga. O le mataupu lenei na muamua aliae i le tausaga e 2019, ma o lo o faaauau pea ona manaomia e sui o le Ekalesia se tali manino pe ua mafai ona toe maua mai tupe o lo o masalomia na leiloa mai le Faalapotopotoga. Ua faaiu aloaia nei le faamanatuga o le 64 tausaga o le Tutoatasi o Samoa i le po faapitoa sa faaigoaina o le Independence Ball, lea sa talimalo ai le Malo o Samoa i le afiafi o le aso ananafi. Sa faia lea sauniga i le maota o le Football Federation Samoa Complex i Matautu, ma sa auai ai Taitai o le Malo, sui o Malo mai fafo, faapea ma valaaulia faapitoa. O le Independence Ball, o le Independence Ball sa avea ma avanoa e faatasia ai Malo ma tagata lautele e faamanatu ai le ausiaina o le 64 tausaga talu ona tutoatasi Samoa, atoa ai ma le toe tepa i taunuuga ua ausia e le atunuu. Na faailogaina le afiafi i faafiafiaga, taumafataga ma avanoa e feiloai ai taitai ma paaga o Samoa, ma avea ai ma faaiuga aloaia o polokalame sa faatautaia i le vaiaso o le Tutoatasi. O le autu o lenei tausaga, o le autu o lenei tausaga, o le faamanatuina lea o le lotonuu, tautua ma le agai i luma o Samoa mo tupulaga o le lumanai. Tala mulimuli. Ua i luma nei o le Faamasinoga o Apili le talosaga a le faipule o Falealili 1, lea o lo o ia finau ai ua solia ona aiatatau faale-faavae i le faaiuga a le Faamasinoga o Faiga Palota. O lea faaiuga na maua ai sa aafia le faipule i se faaiuga faaalatua ina ua tuuaia sa ia tuuina atu le $150 e fai ma faatosina i tagata palota. O lo o talosaga foi le faipule e iloilo pe sa i ai se tulaga faaituau i le faamasinoga sa muamua tagofia le mataupu. Ua taofia mo se taimi le tumau le faamamaluina o le faaiuga a le Faamasinoga o Faiga Palota, a o faagasolo le iloiloga Faamasinoga o Apili. O le mataupu o lo o fofogaina e Faamasino e toatolu mai fafo, o Justice Rice Harrison, Justice Rayna Asher ma Justice Andrew O'Regan. Tatou tala fou na o lenei afiafi, tofa soifua.